Molweni and welcome back to my channel. Guys, ngicela nihlaliseni ngoba ngisenza into zami. Well, namhlanje ku-Saturday, I'm preparing ukuba ndiye ecaweni because le weekend ndiyanxitywa. Initially benzonxitywa Saturday, but because i-program ya-Saturday iveske yande because bekuthiwa kuzoba ziziketshe zabantwana, after that kube yi-confessions, after that kuphehlelelwe, then kwaba khona ne-funeral, even though ke kuthiwa ama-church abangcwabi Saturday, but there was a need sham bakuyiwe kulaa mzi because baye bacela. So bingazokuba khona ixesha esifo bandinxitywa Saturday, so into yam yamuvela to Sunday. So I had to prepare umphako, then ndipakishe because ndizawulala kwadadobawo. Ijeni yam yasecaweni iyam involve udadobawo because kwasisebancinci sikhule sihambe siyolala khona okanye siyotshintsha khona. Ibase kuyathanda unetha, so besivuka ekhaya siwoke na long distance sifike sikhulula ezaa mpahla zifumelayo kwadabs, then sinxibe iimpahla zesibini sibheke ecaweni. Then naxa sibuya always went via udabs, even kwa ezi mpahla iblouse neskirt if udabs ebekusekhona ebezandithungela ngokwakhe because udabs wayithunga. So I felt a need yoba ndiyolala phayana just to touch base, then ndivuke ke ngoku ndihambe ndibheke ecaweni, even though I even became late because kaloku akuvukeki sham oko sincokola no-cousin bam. So yeah, yabona ke uSunday it was big deal because ndiyanxitywa ndingumtshetshi. Nabanye abantu bayazibuza why ndingumtshetshi. Well, xelwa yasekhaya ngumtshetshi by default ndingumtshetshi, and ngoye ndikhula I fell in love with the church even more. Yes, ndaye ndaya kwezinye icawa just for experience, this experience ubana zinjani, but I went back to ekhaya, which is icawa yasekhaya church. And I think enye into endenze ndibe attached to church because there's a flow of events man. Akukho i-chaos. I once went ngisahlala eKurha village noSisithandi, so uninvited ecaweni yakhe ndibuza kodrama ecaweni yakho, athi Mathandi nawo njani ke sihambe sibheke ecaweni. Yo phayana ke icawa yosindiso benze ezaa zinto ke abantu balaa cawa bayangxola xa bethandaza, then omnye umama wade ebekelwe komntana uyatsibatsiba caba waba nespirit watsibatsiba, abanye baya wawa phantsi. Like there was so much chaos, and to a point ngoku mnecaweni andakhonza sham because imehlo ama ehambahambe ndiqonda hayi angawi phinda uwile, ndiphinde ndibona omnye ndiqonda uyangxola loo nto ngoba dramatic abanye enze izilwimi ndiqonda hayi andikuva. Like once beyosinto secawa sham, not bandi judgmental, but I think I'm judgmental on this one, and ikwazi sham because I find it ayikho soothing man, iyandothusa into ezenzekayo. Ngaske kube silent, kuculelwe ezantsi kuthini, ibe lelo chorus ke eleza kwenza abantu bajive, yabo. That's why ndiyithanda ke ichurch, and ndiyayithanda man ichurch. Kupholiwe, yonke into ikwi-prayer book, iseculweni, kuphunywe kugodukwe. And ayiba khona ezaa zinto ubana ube nee-surprises. Uyayazi uba xa uqala kupage 104, uyazi uba xa kukho umthendeleko ukupage 1. So nje I love ichurch. So ii-sisters zam khange ndizixelele sham because bengafuni zibe yi-part of this journey. I think it's because I needed this journey to be about me, ne? Because i-agreement between mna noThixo wam yenye yejeni nje endiveske nadecide uba no, let me do this alone so that ndibe nee-sisters zam zasecaweni, i-spiritual sisters, or you do get. Khange ndifuna uba ndiyicomplicate ndibe ndisizisa abantu basekhaya njalo njalo. I just needed to mna nabantu becawe, and that was it. So I can safely say ngoku into yobana ekugqibeleni bonke abantu ude wabonwa nandim because it has been my experience. Abanye abantu bazobuza uba bendinkqonkqozeni ntontoni. Well, sihamba lula kwezinye izinto because sagotyelwa ucingo ngabazali. Abazali basecaweni sham were so kind to me, and yonke laa process bandihambisa. So yeah, so nyani umama paved a way for me phaa ecaweni. I won't lie. It was a very emotional service ke Sunday because ndithe xa ndisonyuka ndisiya phaa ngasesibingelelweni, bamkali
bengenayo umsimbithi. I didn't know uba funeka ndibe nawo. Phofu unomqondo wam didn't bother about telling me uba ndithenga umsimbithi. So mom kali picked up uba andinaye umsimbithi, so wandikhawulela wandinikeza. Qale phaa ke ingxaki ndalila because umam kali ngomnye woomama abebehamba nomama icawe and so oko shem ndilila. And I thought uba ngabazali who prayed for me. Iculo lam enxitywe ngalo nguculo 222. There's something about ela culo, man. As much as bana ndingenayo imemory kamakhulu, because umakhulu passed away in 96 and ndandisemncinci. The only thing I remember about isinxibo sakhe ndabana kwakukhona i-can zekhukhu ezazininzi. So enye nenye andinayo kwa memory yakhe, but ngeli xesha ndikule process yonkqonkqoza eliculo like stuck on my mind. Ingathi man lifanele uba laculwa ngumakhulu esithandazela esicengela indlela yethu ubani ba ikhanye. So to this day ingathi bani ukubone ndizenzela ipicture. Phofu mna ndathanda ukuzicreatela ii-pictures in my mind. Ingathi bana qho xa izothandaza umakhulu wayefaka ixakatho lakhe then acule culo first verse and the last verse, ogqiba athandaza axelele abantwana bakhe indlela, athandazela nabazukulwana nezizukulwana zakhe. So nje this culo is dear to my heart, shem. Umama sasingenayo inantuka into ethi qho xa kuyothandaza uthandaza emva kocango okanye kutheni, because we were very casual at home. If kuzothandwaza sasilate sasiye siye erumini kamama, then ngusihleli phaa siyame ngebhedi yakhe sisitye ifruthi, then kuzoculwa iculo, then kuthandazwe. But iculo lasekhaya uyesu wenu ngumhlobo. The funny part, the last verse ke utata wayiculiswa yedwa. Umntu wasetshetshi uzayazi ke na last verse utata wayiculiswa yedwa la verse, because mom was dramatic like that. Elakho umama lelinye iculo elithi andifuni nobe ndithetha ngalo, because umama ngoku esedlo zosuleka wayesiculisa elaa culo every time kuthandazwa. And kungona kum lifilish ubani ba man umama wayegive up ngela culo. And thina we so young to know ubana umama uyanikezela. And thina we just thought, but phofu mna I thought liculo elide, and ndithi noba ndiculo ndisike ndozela halfway through mama acaphuke into yobani ba be serious, siyathandazela akudlala. So yeah, ibinjalo mani ijeni yam. Andalila ngala mini. It was very emotional when to see abantu bebehamba nomama, yet ngoku they are witnessing this thing for me. Andiyazi ngayicacisa njani imini yonxitywa into yobana injani emntwini. It's like yi-rebirth. No, it's not like, it's really a rebirth. So nje ibiyenye nje imini. Oko la service ndilila, I was very emotional. I missed my mom, my father, my sisters, everyone. I felt like so alone, yet I'm so happy to be in the presence of the Lord. And doesn't get njani. I was alone in the sense that I needed to manage to ndifike ekhaya, ndifike abantwana basekhaya bandireceive, but ke khange ndibaxelele, so I'm the one to blame. But ecaweni I was happy throughout, and I found sisters nyani ecaweni, spiritual sisters. Nangoku sham after ndinxityiwe then saphinde saphuma ecaweni bayitshekisha unxityiswe wrong, bandifundisa lo mbhinqo ubani ba unxityiswa njani, bandixelela into yobana umnqwazi into zonke i-uniform ba ithetha ntoni ne-meaning yayo. So ndingumtshetshi opheleleyo, guys. Ndicela nindiqhwabele izandla, because ngoku hayi sana I'm gonna make a big deal of it. Yabona ngoku xa kuthiwa mhlawumbi kuye baphiphi kuzofakwa umthandazo, I am gonna be able to do that because ndifundisiwe. And noba kuthiwa mhlawumbi ntoni zayekubashaya ndiqomba hayi ndiyazana noThixo and uThixo undamkela. Saturday ke kwenziwa imini lamini ne-confessions. I had to write a book to yourself, confess whatever thing that you need, feel into yobana uba iyakuqelelanisa noThixo. Then after that sayifaka embawulweni yatsha ke. Yenye nje iservice ibi-touchy. So nje I had a beautiful weekend. It was a spiritual weekend.
So guys, thank you once again for watching my journey and being part of my journey. If awukabeko subscribed, please do that. Like, comment, share. Let's draw the family and witness me grow. I think zayichinja le channel kamalaya ndibe ngu witness me grow, because shana ndiyakhula on a daily apha and nina ni here to witness that. So yeah, thank you guys. Ipasika nje ibe different lo nyaka. It was very different. Yasuka tola memory yobana ndihambe long distance and ingathi ayibuhlungu. It was just a beautiful one. So it will always be remembered. Thank you. Bye.